Byenveni pour nou progranm kot nou pou regarde ki pe arive dan lekonomi Sesel. Kot ansanm nou pou analize, demann kestyon, sertennman rod larepons. An plis ki sa, nou pou osi fer keksoz senp pour ou, an regardan ki mannyer lekonomi i fonksyonnen. Biznes prive pou osi annan son plas dan nou progranm, alors la sa staz mon ava profite pour envit ou pour vin partisipe. Pour nou premye progranm tanto, nou pou fer en revi Bidze 2021 e nou pou poz plizyer kestyon. Parmi sa bann ki personn ziska prezan pa ankor demande lo Bidze 2021. FA4JR, ki pou son lenpak lo bann pti antreprener letan i arete? Pri komodite ki'n monte, menm dan sa magazen ki ganny konsidere konman pli bon marse. E nou pou osi rezerv en parti nou progranm pour nou fer lekonomi pli fasil. Nou konmans toudswit avek Bidze, ki ankor pe ganny diskite e aprouve dan Lasanble Nasyonal. 11 bilyon roupi i ganny propoze pour Bidze 2021, en logmantasyon 2 bilyon roupi lo Bidze lannen pase. Pour konmanse, annou regard Bidze pei pour sa kat dernyen lannen. 8 bilyon roupi ti ganny vote an 2018, 2019, 8.5 bilyon roupi, an 2020 lannen pase, plis ki 9 bilyon roupi, e sa lannen 2021, 11 bilyon roupi in ganny aprouve. Aprezan, annou konpar Bidze serten sekter sa lannen lo lannen pase. Pli gro lanvlop larzan dan Bidze 2021 i al pour bann progranm e benefis Lazans Proteksyon Sosyal. Plis ki 1.4 bilyon roupi pour sa lannen, en pti pe mwens ki larzan ki ti gannyen an 2020. Lasante i dezyenm, son lanvlop li i plis ki 1.3 bilyon roupi. Lannen pase, Health Care Agency ti ganny 1 bilyon roupi pour li travay avek. Ledikasyon i swiv, annefe sa lannen Bidze sa minister in ogmante letan ou konpar li avek lannen pase. An 2021, sa lannen, Minister Ledikasyon pou travay li avek en Bidze en pti pe plis ki 1 bilyon roupi. Lot landrwa kot in annan en logmantasyon konsiderab se Departman Ladefans. Lannen pase, son Bidze ti en pti pe plis ki 330 milyon roupi, alors ki sa lannen in ganny li pros 700 milyon roupi. Sa logmantasyon i an rezilta en don ki Sesel in gannyen avek gouvernman Lenn pour aste en bato pour Coast Guard. In osi annan gran sanzman dan Bidze Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman. Lannen pase, letan sa minister ti zis Minister Lapes e Lagrikiltir, son Bidze ti en pti pe plis ki 15 milyon roupi. Alors ki sa lannen, sa minister in agrandi, donk son lanvlop larzan osi in vin pli gro, plis ki 127 milyon roupi. Departman Lekonomi Ble, ki lannen pase ti en pli pti departman, ti ganny li en pti pe plis ki 81 milyon roupi. Tandis ki sa lannen sa departman in agrandi e son Bidze in osi ogmante pour ariv 144 milyon roupi. De lot kote, serten minister, departman e lazans in vwar zot Bidze koupe konsiderableman. STB, par egzanp, an 2020, lannen pase, i ti ganny plis ki 145 milyon roupi pour travay avek. E sa lannen, son lanvlop in redwir pour ariv en pti pe plis ki 142 milyon roupi. Rediksyon in osi arive dan lanvlop larzan ki Biro Prezidan i travay avek, sorti 75 milyon roupi an 2020 pour ariv 65 milyon roupi pour sa lannen. Departman Lenformasyon, li, in ganny bokou koupe. I sorti 4 milyon pour ariv mwens ki 1 milyon pour sa lannen. Departman Lakiltir sorti 93 milyon an 2020 pour tonm 57 milyon sa lannen. Parmi bann lezot landrwa ki'n annan koupe, Minister Lanplwa, Minister Gouvernman Lokal, Minister Later e Minister Lazenes, Spor e Lafanmir. Lenstiti Devlopman Ptit Anfans, pour li, son Bidze in koup par preski lanmwatye. An 2020, i ti ganny li pros 17 milyon roupi pour travay avek. E sa lannen 2021, son Bidze in tonbe pour ariv 8 milyon roupi. A bon note ki progranm gouvernman pour lenvestisman kapital pour lannen 2021 ziska 2023 in ariv en total 4.7 bilyon roupi. 40% sa lenvestisman in ganny bidzete pour lenplimantasyon an 2021. Sa i ariv en sonm 1.9 bilyon roupi. Bidze total pour bann proze kapital pour lannen 2021 i reprezant en logmantasyon 58 poursan konpare avek bidze pour lannen 2020. Sa logmantasyon i an rezilta de trwa gro proze dan lasante e ledikasyon ki ekspekte ganny finanse pandan sa lannen atraver donasyon finansyel e det eksteryer. Bidze total pour depans kapital ki pe ganny finanse par donasyon e det eksteryer in ogmante par plis ki 100 poursan konpare avek 2020. Parti bidze ki pe ganny finansman domestik in redwir par 6 poursan konpare avek bidze 2020. Sa rediksyon i vin par lefe ki gouvernman pe finans bann proze ki dan faz lenplimantasyon selman. Parey nou dir o komansman nou progranm, pour sa Economic Watch, nou pou analize, kestyonnen, nou pou depouye. Zisteman, nou konversasyon ozordi pour lo bidze 2021, kwa ki pa ankor ganny adrese e ki larepons nou annan? Nou envite pour sa enn progranm i ekonomis Peter Sinon. Msye Sinon, mersi pour fer letan pour avek nou tanto e byenveni dan Economic Watch. Mersi, mersi. Nou'n fer en somer bidze 2021, 11 bilyon roupi ki gouvernman pou travay avek pour sa lannen. E nou tou nou konn sitiasyon aktyel ki mannyer i ete, en gro lanvlop 11 bilyon roupi. Eski gouvernman i annan sa kantite larzan pour kapab fer marse pei sa lannen? Bon, si ou demann mwan si i annan la ozordi ki dan en kont ki nou pou servi, non, i napa. I napa akoz 2020 nou fer defisit. E pour nou ganny sa larzan, sa ki nou bezwen pour ariv sa 11 milyon, nou pou bezwen annan bann, sa ki nou apel budget support. E i annan travay pour fer, pour nou kapab fer sa konblaz, pour nou kapab annan sa bidze pour nou kapab depanse. Me letan ou pe koz budget support, nou pe dir ki nou pe al andet nou lekor plis, nou deza napa, prezan nou pou al rode pour nou sey survive, ki mannyer nou pou kapab aranz sa de zafer la? Bon, nou deza andete, nou andete plis ki nou ti andete an 2020, an 2019. Nou pe pret larzan pour nou lavenir, ki ti pour nou lavenir. Nou pe pret ozordi pour nou depans ozordi. Sa kot prete i konsernen, be napa byen byen lenstitisyon ki le pret nou larzan. Akoz zot in gete bann agencies ki rate nou lekonomi, par egzanp Fitch, Moody's, et cetera. Zot in downgrade nou. E nou pou bezwen al rod budget support avek bann pei zanmi, par egzanp, e sey fer mannyer ki, a lafen di zour, nou kapab annan en progranm pour nou restriktir nou lekonomi avek bann lenstitisyon parey IMF, avek Labank Mondyal. Ou'n koz pei zanmi, nou, lekel par egzanp nou pe koz pei zanmi, nou pe koz plis ki zis en lyen bilateral la, ki mannyer nou pe koz pour kapab ganny sa sipor bidzeter? La kot i annan de minister kle, Minister Finans, Minister Zafer Etranzer. Apre, mannyer keksoz pe evolye, nou war Prezidan li menm pe fer en pe shuttle diplomacy, pe ale li menm konman Prezidan dan bann pei, in al UAE, in al Maurice, me dan bann pei, pour le moman, nou pa'n ganny budget support. Me nou'n ganny lasirans, sipor materyel, nou'n ganny vaksen, par egzanp, tre, tre enportan. Mon krwar sa se son pli gran achievement ki Sesel ozordi kapab dir premye dan sa vaksinasyon ki tou pei i pe rode, me pa tou i pe gannyen. So, nou tande byento i ava al Qatar, mon pa konnen si i pe al dan sa demars budget support menm, me sa i bann zouti ki nou annan, nou kapab annan donasyon, nou kapab annan pre, parey mon'n dir ou, i difisil pour nou gannyen, e nou kapab annan bann progranm ki nou fer, kot nou kapab benefisye, par egzanp, lo kote lanvironnman. I annan kantite progranm ki, si ou le, depi avan, zot pa ti pe get nou GDP per capita, ki nou ti dir ti o. La, i ti enteresan pour vwar ki mannyer in desann avek tou sa bann decline dan nou lekonomi. Kote nou ete ozordi, konpare avek 2019. Sa ava enteresan vwar. E letan ou pe koz sa lanvironnman enserten, difisil, al rode pour nou kapab sey sirviv, ou'n en direkter Labank Devlopman Afriken, ou'n war bann lenstans kot bann sitiasyon parey in arive dan lepase. E enn bann deklarasyon ki Minis pour Finans in dir ki Sesel pa pou gannyen en progranm IMF tan ki pa annan kontrol lo son det. Me la sa senaryo i fer li vin en pe pli konplike la, non? I fer li definitivman pli konplike. E sa i en, ler Minis in deklar sa, mwan osi mon ti en pti pe soke. E mon krwar ki in ler pour nou, yer swar, Prezidan lo televizyon in dir in ler pour nou inifye, pour nou kapab solve nou problenm. So, mon focus lo vaksen, me menm lo kote lekonomi. Nou annan dimoun ki'n travay dan sa bann lenstitisyon. Mwan, mon enn, Dokter Peter Larose i lot, nou annan Pierre Laporte ki dan Labank Mondyal ozordi. Mon krwar ki, apre nou annan bann ki ti al negosye pour nou solve e pran en reform package in 2008. Sa leksperyans is invaluable pour nou ozordi. Ki mannyer nou ti gannyen sa reform package? What did it take? Akoz, ou'n byen dir, mwan ki'n travay dan sa lenstitisyon, par ler, sa kontak personnel, sa konesans personnel ki ou annan avek en direkter dan en lenstitisyon, i kapab fer en gran diferans. Sa mon konnen. Mon pa pe dir mon'n lir, mon konnen. Mon konnen pour dir mon'n fer proze pase pour mon pei ki mon ti anba mon lanmen. Akoz mon pa ti vin asize pour esper meeting fer dan board pour sa bann dimoun prezant zot proze pour mon pei, par egzanp, Eritrea ou Tanzania. Annou pran Eritrea. Eritrea ti en pei en pe problematik. E ADB ti swiv World Bank, ti swiv IMF, ti dir sa pei i pa oule korpore. So, be, mwan i mon pei. Mon ti reprezant li dan labank. Mon ti ale laba, mon ti war difikilte. Difikilte pour mwan antre, pour mwan ganny permi, pour sanz larzan. Problenm. Be letan i ariv ler pour nou, pour prezant zot economic review paper lo latab, mon ti bezwen defann sa. E pour fer sa, mon bezwen ale apre ler, al kot Executive Director of United States, al kot Executive Director of UK, al kot Norway, al kot bann ki annan pouvwar dan labank. E ganny en koze. Me selman letan, par egzanp, ou en pei i antre lo en reform IMF, i antre lo en progranm IMF, i annan bokou mayon ki vin avek, bokou lobligasyon ki ou bezwen abide to, bokou konsekans ki enpakte lo dimoun ordiner, nou lavi toulezour. Letan ou pe analiz sitiasyon lemonn, sitiasyon Sesel an se moman, antre lo en progranm IMF, ki mannyer ou vwar Seselwa pe kapab, si zanmen nou antre lo en progranm parey? E parey Gouverner Labank Santral in dir, 2021 i posib i pou pli dir ki menm an 2008, letan ti annan financial crisis. E nou tou nou bezwen fer sakrifis. We all have to fer sakrifis. Ki nou pe dir par sa? Sa bann enstitisyon, letan i pe vini, li, i vin ek sa ki nou apel kondisyonalite, conditionalities. Bon. E the essence of tou sa bann kondisyonalite, se ki you must cut your coat according to your cloth. Ou kot ki ou anvi fer, i bezwen dapre latwal ki ou annan. Ou pa kapab fer en kot ki pli long, ou pli gran ki latwal ki ou annan. Me latwal ki nou annan ozordi, nou grander latwal, e sa kantite touris ki vini, sa kantite deviz ki nou gannyen, in desann par 60%. Dan kote lapes, nou'n vwar lo televizyon, sa peser Anse Boileau pa'n kapab vann son pwason. In anmenn en tonn pwason, personn pa oule aste. Finalman, in vann, vin lo televizyon, remersye SBC pour donn li sa marketing, in vann en pe pri en pe pli ba. Me nou pe vwar sa bann issues, kot nou kondisyonalite, nou bezwen fer sakrifis pour nou kapab sorti dan sa problenm ekonomik, defisit ki nou ladan. Me menm si ou pran, par egzanp, pe dir touris oubyen lendistri lapes, etsetera, pouvwar larzan, dacha, i nepli parey, menm si ou pran. I pou fer keksoz bokou pli konplike, par egzanp, pour kapab asimil tou sa la. Wi, definitivman, i pou konplike, me it boils down to, ou bezwen konsonm pli pti git. Mwens. Yes. Ou bezwen konsonm pli pti git. I annan dimoun ozordi ki dir mwan, en zanmi, dir mwan, ou anvil ou? Mon dir li, wi. I dir mwan, mon pran bis, mon desann. Mon dir, loto. I dir, e ben, ou nwa benzin konbyen i koute? Ou nepli kapab monte desann dan loto. Ozordi mon pran en bis, nou a zwenn nou anvil. So, pour mwan, konman ekonomis, i klik pour dir, OK, nou pe konmans pran konsyans. Sa i en pti zes sa. Me selman nou kapab apel li, dan sa lalis sakrifis, i parmi. E zisteman, i annan plizyer mezir ekonomik ki'n ganny pran depi lannen pase, letan ki COVID-19 ti'n konmans montre son laparans Sesel e lenpak dan lemonn antye, progranm FA4JR ti antre, me la nou vwar ki tou sa bann progranm pe arete. Progranm FA4JR pe arete, nou pe ferm URS, nou pe koup lo welfare, nou pe fer sekter prive vin pli pti. Ki sa i vedir pour bann dimoun ki ti depan lo sa bann servis? Nou koz tou sa konplikasyon ki kapab arive dan sa monn ozordi, ki mannyer zot pou viv, ki mannyer zot pou survive? Ki mon kapab dir? Ler ti annan pour donnen. En gouvernman, si ou le, koalizyon, kot lopozisyon ti dan Lasanble, ti annan mazorite, gouvernman ti en gouvernman en lot parti, me FA4JR ti pase dan Lasanble. Alors, ti annan pour donnen, gouvernman in donnen. La nou pe ariv lo en pwen kot i pa en kestyon annou donnen akoz napa pour donnen. I napa akoz sa gouvernman ki'n antre in realize mo kalis kase in ganny servi, ou dir in kit nou ek en gouvernman kalis kase, me kalis kase nou tou nou'n fer. Kot nou tou nou'n aprouve e nou tou nou'n benefisye. Wi, petet in annan serten labi, me nou'n fer. Konsyaman nou'n asize, nou'n fer ansanm. Prezan la nou pe regarde, vre in kalis kase prezan, akoz nou'n donnen, nepli annan. Ti annan en assumption ki by the end of 2020, touris ti pou'n retournen. Parey nou fer sa lasonpsyon la, pour dir le 25 Mars, nou pou ouver e touris pou retournen. Kekfwa sa vwayaz nou pli korek. Me nou'n mal zize lo sa enn pour tournen Desanm. Olye tournen Desanm, COVID in vin pli pir. Pli for, in antre dan nou kominote. E mon ti la lo en plato SBC, kot mon ti dir, kan eski Dokter Gedeon pou fer lockdown? Mon ti dir, ler Dokter Gedeon i war pour dir in antre dan kominote. Be i dan nou kominote la. Yer nou'n war nou bann vye dimoun North East Point, nou pa ti ekspekte. E dan okenn lezot pei ki sa i arive, ki nou konnen, nou ti annan lockdown demen. Me nou, nou'n commit pour nou ouver, nou'n kontenir, e mon krwar sanmenm sa Prezidan in vin lo televizyon yer swar pour kapab reasir nou, pour dir it is contained, e we march on. E nou pe pran risk, me nou pe pran risk akoz lekonomi i bezwen sa souf, i bezwen redinamize. Zisteman, nou'n koz briyevman lo FA4JR, e sa i en bann progranm ki lasistans gouvernman pe arete an Mars. Kantite biznes, pti ou gro, in depan lo la pour zot kapab sirviv pandan letan ki pei ti an konfinnman, e in vin en soulazman pour bann biznes letan ki biznes ti pe atresi. Zisteman, ek lekip Economic Watch ti koz avek en pti biznes lo Praslin ki li i ti depan lo progranm FA4JR pour li sirviv pandan sa letan difisil. I rakont nou son dilenm. Tou ti pe al sitan byen pour Msye Herbert Franchette. Loportinite ti'n donnen e i ti ouver son pti biznes restoran e takeaway lo Zil Eve, Baie Ste Anne Praslin. Parey mazorite biznes ki konmanse, kapital ki Herbert ti konmans avek ti loan sorti kot labank. I ti annan li lespwar fini pey son loan, agrandi e devlop son biznes plis ankor e petet donn plis lanplwa zabitan Praslin. I ti'n konmans etabli kontak pour fourni manze avek bokou lakonpannyen touris e endividi e tou ti paret pe al byen. Me an Mars 2020, tousala i efondre. Covid i tap lemonn, Sesel enkli. Restoran Eve i pas dan lakoupe e vwar li perdi 90% biznes. Mon pou dir in afekte nou omwen 90%, akoz pour konmanse, nou ti pe konmans avek en kontra avek Creole Holiday. Apre, nou ti annan kontra avek bann boat charter, ki zot kliyan i vin dezenn kot nou. Apre, nou ti annan bann kliyan pasan. Apre osi, nou ti annan bann kliyan Villador ki nou ti fer lagreman ki zot kliyan i vin dine kot nou, bann kliyan ki lo bed and breakfast ki anvi fer deplasman. E ozordi, nou trouv nou dan en sitiasyon kot napa enn sa bann lazans ki nou pe resevwar en kliyan sorti kot zot. Me pour dir ou laverite ki nou, nou pe ganny zis sa led ki nou pe gannyen avek gouvernman, kot zot pe pey en pti pe nou bann staff isi, Seselwa, akoz laplipar nou bann staff i Seselwa, nou napa etranze. Me selman nou pa'n met tousala, nou pa'n met tou sa Seselwa anba sa progranm. Me nou annan ki nou, nou pe absorb sa peyman, ki nou, nou annan bann travayer ki nou, nou pe absorb sa peyman, nou ki nou pe pey zot. Me la nou pe vwar nou en sitiasyon kot nou, nou bezwen pran nou larzan pour nou, pour nou ki nou gannyen, pour nou kapab pey lezot sa bann saler, lezot sa bann travayer ki i pa lo sa progranm gouvernman. Letan gouvernman sa letan ti entrodwir skim FA4JR, propriyeter restoran Eve, parey bokou lezot pti biznes, ti vwar en reyon lespwar. Me personn pa ti konnen ki sa sitiasyon ekonomik pei ti pou sitan deteryore, ki en tel skim pa ti pou tenir lontan. Sa reveni ki nou anmase ek sa, nou pa kapab, tou dernyerman nou ti ferm zis pour en semenn pour nou fer en pti pe renovasyon, repenn, remet landrwa en pti pe an ord. Me parey nou landrwa kot nou donn manze firemen, nou ti dir zot pour dir en semenn zot bezwen sey al met zot kastol lo dife, al sey debrouy zot mannyer zot kapab. Zot in dir nou zot oke. Me selman nou dir zot pour dir sa semenn nou pou konmans donn zot manze. Nou, nou'n fer sa zes ek zot akoz zot abitye vin pran manze kot nou depi ler nou'n ouver. Prezan nou pa le ferm laport lo zot. Nou pran zot order, nou prepare. Par egzanp, si annan kliyan ki pasan, i demande si ankor annan manze ki reste. Wi, nou vann. Me selman laplipar letan, letan ou pe gete sa outcome ki vini la, i napa okenn nanryen ki nou kapab rely lo la. Semenn pase, Minister Finans ti pibliy en lalis bann biznes ki pou kontinyen resevwar led anba sa skim. Me parey in anonse, sa pou arete ver lafen Mars. Mon zis mazinen ki apre ki gouvernman i dir pa pou kapab siport biznes ankor, ki mannyer nou, nou pou santi nou, ki mannyer nou pou ete. Sa si kekfwa apre ki gouvernman in anons sa, kekfwa son mwan apre, si ou repas kot nou, la mon a kapab donn ou en bon sitiasyon ki zistans nou ete, si nou pou kontinyen, si nou pou fermen, ou si nou pou vann. Letan nou pe regard Msye Herbert Franchette, Eve La Digue, perdi 90% biznes. Enserten la, i pa konnen si i pou vann biznes, si i pou reste, i pa konnen vreman ki i pou fer. FA4JR, i pe fermen, i pe arete. Mon krwar en santiman ki bokou biznes i annan an se moman, lo sitiasyon lavenir zot lantrepriz. Pli boner, ou'n koze, ou'n dir ki i kapab, i annan labi dan progranm FA4JR. Kwa ki fer ou krwar ki sa in leka? Non, me sa i koze ki dimoun ti pe koze. Apre ler lalis in sorti, nou'n war pour dir i annan ki'n gannyen, e i annan dimoun, i annan view ki sa bann konpanyi petet ti a kapab kontinyen san ganny en gro sonm koumsa. Me parey gato i sante, personn pa mars dan soulye personn. Nou pa konnen. Selman nou speculate. Si i annan labi, si napa labi, prensip ki'n ganny obzerve, se ki gouvernman, e ler mon pe koz gouvernman, mon koz li ek son trwa lipye, depi Lasanble, depi gouvernman egzekitif, toulede ti determinen pour zot sov, si ou le, bann biznes Seselwa. Sov biznes Seselwa e gard lanplwa pour plis dimoun posib. Alors, an realite ki'n arive, gouvernman i dir, Peter, pa met ou travayer redundant. Mon a pey li mwan. Savedir, ou supervise li, fer sir ou kontinyen ki louvraz ki ganny fer, netwaye, kit prop, me mwan mon pey sa travayer. La prezan, i dir, be mon napa larzan, mon pe aret peye. Prezan mwan, parey Franchette i dir, mon pa konnen ki mon pou fer. Eski, prezan, dan economics, parler nou pa met ase lenportans lo sa zafer letan, time. Sa letan ki nou ti krwar lekonomi pou repran, in fini pase. Desanm lannen pase. La nou'n ariv Mars. Prezidan in vini, in dir, 1 Avril, mon pou aret FDR. Nou dir nou pou ouver le 25 Mars. Ant le 25 Mars e le 1 Avril, napa bokou zour pour rebate, pour en restoran parey Msye Franchette, pour li kapab war en rannman pour dir, be, mon restoran i konmans bouze, mon konmans ganny order, Cat Cocos i konmans bouze, bann bato lwazir pe ale, mon pe ganny some booking. So, i pa pou war sa li. Be ler ou aret li la, le 1 Avril, ki pa ganny nanryen, be pou get son travayer, in fini dir ou li, pour dir, mon pe pran dan mon savings, petet personnel, akoz biznes nepli annan larzan. Me letan ou pe dir sa, ou pe dir petet le 25 Mars pour le 1 Avril pour termin FA4JR, i sa letan petet in mal ganny kalkile? Mal ganny kalkile. Mal ganny kalkile? Mwan, mon krwar, wi. Akoz, parey Lasosyasyon Ti Biznes in dir, nou bezwen ankor en pe plis letan, ti biznes i bezwen ankor en pe plis letan pour nou determinen pour ouver. Nou konnen risk. Mwan, mon annan kat apartman mon lwe, mon konn risk. I annan en touris ki'n deza vin kot mwan, ki'n deza ganny COVID pozitiv. Mon'n reste anndan dan lakour. Avek tou sa langwas, avek tou sa, ou pa konnen si ou pou pozitiv, si ou pou negativ. Me, ou demann mwan ozordi, pli tar apre ki ou'n pas tou ladan, sa touris in vini, in ganny COVID kot ou, ou menm ou pa tro, tro term, be ou pou pran ankor touris? Mon pou dir ou wi. Mwan osi mon pare pou pran sa risk. Akoz mon drwa labank. Mon bezwen pey li. Mon bezwen fer marse sa biznes. Me konmsi sa letan, the gap, the time, nou ouver le 25, avyon pe vini, nou ganny dir pour dir bann signs are very good, be nou bezwen donn sa letan pour sa touris vini. Prezan nou get Lerop, nou pli trakase. Kot bomaten menm mon pe regarde, i dir Lafrans pe al fermen, lot pei pe al fermen, kote sa touris pou sorti? I sorti laba. Alors, konmsi mon pe dir donn plis letan, i posib ki sa letan ki mon pe demande menm pa pou ase. Ou'n mansyonn en keksoz enteresan la, ou'n koz lo Lafrans pe fermen, Lerop i ankor, sa ki pe ganny zot lot wave pe gannyen, etcetera. E Sesel, nou, nou'n pran plizyer mezir, parey nou'n dir, koup isi, nou'n koup FA4JR, nou'n fermen URS, etcetera, etcetera. Me kot i konsern Air Seychelles, li pa'n leka li. Li i pe, menm si i pe kout pei en fortin, nou pe rod alternativ pour kapab kit li anvole. E la ou pe dir, bann destinasyon laba pa pe neseserman annan kapasite pour anvoy pasaze Sesel. Ki mannyer nou get sitiasyon Air Seychelles ki pe bezwen prouv son lekor, ki kapab reste anvole, e anmenmtan, gouvernman kontinyen siport li? Ou konnen, Air Seychelles i en zafer dan li menm li. Akoz it's the pride of the nation. How much will it take until we think rationally, rasyonelman, pour dir, depi lontan, I pa fek yer, pa ni coronavirus, ki gouvernman pe sibvansyonn Air Seychelles. Me i lapri de la nasyon, i annan bokou dimoun travay laba, kantite lanplwa. Alors, ler ou annan kantite lanplwa, ou annan kantite dimoun entelizan ki travay anba kot ou, osi ou annan en gro lavwa lo plato nasyonal, lo plato politik. Alors ou la petet akoz sa. Nou ankor la, akoz nou laprid, mon kapab vann ou sa, package li byen, be nou pride, Air Seychelles flying the Creole spirit. But demann mwan now, pa konman en politisyen. Petet konman en politisyen, mon ti donn ou en lot larepons. Konman ekonomis. Demann mwan konman ekonomis, ou'n envit mwan lo plato konman ekonomis. Mon gete, mon gete, mon gete, mon sey konpran bann largiman ki pe anvoye pour dir nou fer li en regional airline. Nou diversify, nou pe al Israel, nou pe al Lenn, nou pe sey gete si i annan, mon ti ekout sa msye PS, me sa serk rezyonal, ler mon gete la, lamazorite sa serk i dan delo sale. Napa airport laba. Nou menm ki airport, nou Moris, apre Lafrik. Tanzania, son prezidan fek pass away. Yeah. I pa krwar dan COVID. Nou, nou annan COVID isi. I annan Kenya. Sid Afrik, nou dir pa vini. So, mon demann mon lekor, kote i pou ale la dan rezyonal? Kote ki Sid Afrik ti en gran market. Me eski vreman, seryezman, ki nou bezwen gete, se sa larzan ki nou pe envesti dan sa sibvansyon? Si i ti at least break even, zistifyab. Si ti at least, pa break even, me selman omwen i anmenn serten reveni, zistifyab. En sitiasyon ase difisil kanmenm pour Air Seychelles prouv son lekor a sa moman. Zot pe eseye. Zot pe eseye, zot in debrouye, zot ankor pe debrouye, me bann fakter pa dan zot faver. E to ou tar, nou bezwen asize, ariv en konklizyon lo sa parkour. Swa nou dir, be, i oke, nou pare pour nou kontinyen siporte, nou konnen nou pe perdi larzan, annou pa met nou latet dan disab pour dir sa i pou vin viable, i pa pou viable, i pa viable la, pa pou viable dan 5 an, e sa ki nou bezwen peye to fly the Creole spirit. Oke, nou dakor ek sa, lev lanmen. E zisteman, nou'n fer en letour la, diferan progranm, nou'n analiz diferan bann sitiasyon ki devan nou konman en pei. E ou konman ekonomis, par ou konesans, ou lobzervasyon, dan en langaz senp, letan ou regard reform ki gouvernman in fer, sa ki landrwa ki'n koupe dan sekter piblik, ki'n koupe, et cetera. Lekel ki pou bann pli gran perdan? Ki bor nou'n arive avek sa reform la? Pli gran perdan i senp. Bann ki pli vilnerab, se bann pli gran perdan. URS, bann ki pe ganny son lapey atraver FA4JR, se zot ki ganny mwens saler, se zot ki ganny pli gran perdan. Annou not tou soz la. Lekel bann pli gran ganyan? Akoz toultan, dan okenn sitiasyon, i annan ganyan ek perdan. E i annan ganyan dan sitiasyon ekonomik koumsa. Dan sitiasyon ekonomik koumsa, sa bann dimoun ki annan cash ozordi, kantite larzan. Be, sa msye ki fek koze taler, be, i pou vann son restoran li. Si ou tir FA4JR, i dir ou pas ankor dan en mwan, i dir ou, vini dir ou son lopsyon. I pou vann. Be i pou vann ek ki? Si mwan, mon annan larzan, i dir mwan 3 milyon, mon dir mwan, mon annan 1.5 la. Ya, so, petet, apre nou settle, petet 2 milyon. Me selman, mwan, mon kapab asize, espere. Espere akoz mon annan larzan, mon kapab asize, ride the storm until it gets better. And I will make a killing. Ler mon vann, petet i pou vo 6 milyon. So, perdan, pa annan perdan, pa annan ganyan. Mon a donn ou en dernyen legzanp. Akoz ozordi en konpanyi, nou touris in desann 60%. Ozordi nou annan en konpanyi ki vini Anse La Mouche, pe al fer 200 keksoz lasanm lotel. Be, pour mwan, konman ekonomis, mon dir, be, en keksoz mal. Si mon fer sa cost benefit analysis of the investment, keksoz mal. Me pour sa envestiser, i pa mal. Akoz li, i kapab espere de trwa lasanm vid ziska ler keksoz pou bon. Ler pou bon, i annan sa letan, i pa anvi tir son larzan ozordi li. I anvi tir son larzan dan 10 an, dan 20 an. I annan sa letan. Me i annan sa, in fini fer, i la. So, vwala, sa bann sitiasyon ekonomik koumsa, se sa ki prodwi. E keksoz ou'n mansyonnen la, se bann proze, bann lotel, et cetera, lendistri touris. I annan ki ankor krwar dan envestir e lendistri touris pou repran. Diversifye nou lekonomi, an menm tan, en lot keksoz ki nou'n koz lo la, diversifye, me selman kit lendistri touris konman pilye prensipal nou lekonomi. Nou'n vwar pli boner dan progranm, bidze STB li, in koupe konsiderableman. Ki ou lopinyon lo sa nouvo fason fer? Diversifye, me selman kit touris konman pilye. Nou vwar touris pe reste pilye lekonomi pei? Mwan, mon pa pe war li pe reste, mwan. Me selman kite, napa problenm ek sa. Akoz ou annan lenfrastriktir ki la, deza la. Sa bann ki kapab tenir pei, tenir, gard li. Me mon pe war blue economy, lapes, si nou zwe nou kannot byen, i kapab petet dan 5 an, dan 10 an, petet revin pilye nou lekonomi. Nou annan osi sekter finansyer. Me selman la osi i annan en gro nyaz nwar lo Sesel, i annan nou bann blacklisting, et cetera. Mon war Minis Finans pe debrouye pour sey pas bann lalwa neseser. Me i annan potansyel la. I annan potansyel, ler nou netway nou zirisdiksyon, enternasyonalman nou ganny gete konman a clean place, nou kapab relev li, e osi mon krwar i kapab donn en koudmen. Akoz sa ki nou pe eksperyanse ozordi, letan lager, ou rapel lager Golf, ler touris ti'n aret vini. Nou'n pase la dan sa. Me selman nou pa'n ase klervwayan pour nou dir zot, in ler nou tir en pe dizef dan sa sel pannyen ki apel tourism. In ler nou sey devlop lot. Si i tonbe en zour, akoz nou pa ti ekspekte pour tonbe. Lekel ki ti kapab devinen pour dir ti pou annan en maladi ki apel COVID, ki ozordi in touy plis ki 2 milyon dimoun dan lemonn. Personn pa ti kapab devin sa. Lo kote lanmer, wi, i annan son risk, nou'n viv ladan, nou'n viv dan piratri. E mon krwar ki petet ler mon regard sa bidze defans ki'n ogmante sibstansyelman, mon krwar petet, fodre espere, mon krwar ki parti sa logmantasyon, se en priz de konsyans ki nou pou bezwen pli vizilan dan nou exclusive economic zone pour nou vey li pli byen e fer sir ki nou resours pa ganny vole. Akoz sa i en gro problenm. E ozordi, yer lo nouvel nou tande pour dir bann Eropeen pe dir pour dir nou osi nou pa pou arete lapes akoz Lenn avek Iran, zot osi zot pran e napa kontrol lo zot. Nou ki mannyer nou kapab kontrol nou? Alor si nou pe pran, nou tou nou a pran. E Msye Shah i annan rezon. Akoz, pa akoz de byen pa fer mal, e sa enn ki pou soufer avek sa, se nou, se mon zanfan, li ki pou napa sa ton demen. So, wi, nou annan en pe travay, en pe travay dir pour fer. Nou'n fer en overview, en bilan lo tou sa bann sekter enportan nou lekonomi. Mon krwar ti enportan dan nou premye progranm Economic Watch pour nou fer en tour d'horizon tou sa bann eleman enportan e ganny en pli bon leksplikasyon lo ki mannyer lekonomi i ete an se moman, ki mannyer nou pe antisip 2021 ete. E a sa staz dan nou progranm, Msye Sinon, mon pou remersye ou pour vin pas letan avek nou, akoz sertennman ou'n anmenn laklerte lo bokou size, bokou topik ki nou ti anvi koz lo la ozordi. E mon pa pou dir ou orevwar pour touzour, akoz mon konnen nou pou rezwenn dan en lot Economic Watch, non? Alor, sertennman nou ava rezwenn dan en lot progranm a lavenir. Mersi pour fer letan pour avek nou tanto. Mersi bokou. Mersi byen. Mersi. Pour kontinyen nou progranm Economic Watch ozordi, nou ti antre dan en magazen koni pour bokou konman Laboutik Malere. Sa se kot Somas, Lari Larevolisyon. Magazen Murugesan ki trouve Lari Revolisyon i tre popiler avek piblik Seselwa e laplipar dimoun i konn li osi konman Laboutik Somas. Bokou dimoun i prefer sa magazen akoz zot dir ki la ou kapab ganny serten marsandiz pli bon marse ki dan lezot laboutik an vil. Me avek pri lavi ki'n mont en sel kou an gran, sirtou depi Mars lannen pase, Laboutik Somas in napa swa, me pour li pas serten son bann depans an plis lo son bann kliyan. In bezwen dabor reaziste son bann pri marsandiz, ki fer natirelman ozordi son bann pri i pli ser ki ti ete, legzanp, boner lannen pase. Me la, ler ou pe gete sa bidze ki i demann ou pour balans sa bidze, me sa bidze nou pa pe kapab balans li parey nou ti fer avan. Annou esey konpar enn de son bann pri marsandiz avan kriz pandemik COVID-19 e apre. Delwil, premyerman, ki ti pe vann pri mwayenn 19 roupi, dizon, Fevriye lannen pase, ozordi pe vann an mwayenn 23 roupi 50. Diri basmati, ki li menm i enporte, ki pri mwayenn ti 21 roupi 50, ozordi pe vann an mwayenn 27 a 28 roupi. Dite sorti pri mwayenn 38 roupi, pe ozordi vann 41 roupi. Juice, 19 roupi pri mwayenn, sa ti avan Mars 2020, e ozordi apenn en an pe vann 27 a 35 roupi. Dile Nido Plus pour zanfan sorti 225 roupi bwat 200 granm, pe aprezan vann 253 roupi. Propriyeter Murugesan Store i Somas, ki son paran ti dabor konmans sa biznes laboutik plis ki 30 an pase. I dir ki depi ki'n annan sa sanzman egzorbitan dan valer roupi fas a deviz etranzer, son lavant osi in soufer konsiderableman. Impact tou le moman, kote manze li desann 10% lo purchase. 10% dimoun i aste, desann 10%. Apard sa, dimoun i aste labitid normal, i aste byen, napa en gran sanzman ladan. Manze napa gran sanzman li. Manze, tou dimoun i aste zot diri, aste zot washing preparation, sa bann keksoz zot aste byen. Petet lo sa ki pa esansyel ki zot aste, sa bann keksoz zot pa pli aste, zot in tenir kont sa bann keksoz. Pa aste sa bann zafer. Apard ki lenpak devalyasyon roupi fas a sirtou dolar, lamonnen ki nou fer tranzaksyon avek, lot fakter ki pe osi enfliyans sanzman dan pri marsandiz i sitiasyon ki bann fourniser pe fer fas avek aletranze. Enn bann legzanp pli komen i si i annan lockdown dan zot pei. Parey, i annan konpannyen ki nou'n koz ek zot, nou dir zot, i annan, nou'n eksplik sa problenm isi. I annan ki'n donn reduction lo nou invoice, in donn nou, i dir, ok, ziska ler sa letan fini, i pou donn en pri rezonab pour nou. I annan ki parey, zot osi dan difikilte parey, i annan ki factory pa'n marse, apre kan i marse, pa'n mars sa kantite dimoun ki sipoze travay dan factory. Sa bann dimoun koumsa, zot pri osi in monte. Kan i monte, zot i fer pri rezonab. Sa letan sitiasyon lemonn antye la, zot tou i aksepte pour donn en servis, kanmenm zot pa perdi bokou, zot perdi tigit, selman pa perdi bokou, zot i fer en servis avek nou, avek lezot pei tou. Si pa tou, me laplipar Seselwa i ozordi konsyan ki pri lavi nepli parey i ti ete avan. I annan komodite ki nou bezwen aste an fonksyon avek nou konsonmasyon, me i annan bokou dimoun ki konsernen avek fason ki serten marsan i aziste zot pri. Somas li eksplike ki mannyer i marse kot son de laboutik. depans marsandiz ki vin ansanm ek en lezot keksoz. E parey marsandiz dan container i vin 10 lit tousel. Sa nou mete pour li, apre sa, konbyen ki kantite ki nou'n pey sa supplier. Apre nou mete ti margin ladan, nou pou fer pour li. Nou get, avan sa marsandiz vini la, nou gete ek sa konpannyen, gete ki kantite rezonab pour li ki kapab donn nou, si li pa donn nou, nou rod lot konpannyen donn nou pour li rezonab. Ler i vini, i kapab manage sa pour li isi. Eski ou krwar evantyelman nou ava bounce back, nou a kapab refer, ou krwar en zour dolar pou desann? 100 pour 100. Ou konpran, this, once vaksinasyon i fini, nou vini premye pei lo Afrik, nou pou vin, tou pei ganny vaksinasyon. Once ler i arive, tou keksoz pou normal. Once dolar i desann, wi, once dolar i desann, tou keksoz pou desann. Pour li deor la, i pa en gro problenm li. Si li pa vann pour li, nou aste ek en lot, si pa li, nou aste ek en lot. I pa en problenm. Sa marsandiz ki fer vini, ena serten marsandiz, ena serten dimoun ki kapab anvoye, parey Unilever. Unilever ki anvoye, pa personn pa kapab anvoye. Kan i anvoye pour plis, parey lezot diri, disik, zonnyon, ponmdeter, sa bann keksoz. Si li pa vini, lot i anvoye li, lot i parey pou anvoye, pa en problenm sa. E ou pou kontinyen fer ou laboutik popiler parmi Seselwa? Bondye pitye, 100 pour 100 nou pou fer, nou pou hard work pour sa. Ou pe touzour swiv nou progranm Economic Watch pour ozordi, e parey nou'n dir depi o komansman nou progranm, nou bi nou progranm se pour touzour anmenn senplisite dan lemonn lekonomi kot ou. Fer ou konpran vreman kwa sa bann terminolozi, kwa ki vreman pe pase kot lekonomi pei e mondyal i konsernen. Bann term ek lekspresyon ki bann eksper ekonomik i servi, ou a dakor avek mwan, i parfwa bann term ki fer dimoun efreye, konfize e menm parfwa perdi a en moman donnen dan zot bann leksplikasyon. Alors, dan Economic Watch, nou'n kree en kwen spesyal kot nou fer lekonomi vin fasil. Son leksplikasyon i enn ki senp pour konpran. Alor, nou pou eksplik bann term dan langaz senp pour ou kapab pli byen asosye ou avek letan ki ou tann li dan laktyalite oubyen dan ou lavi toulezour. Letan nou koz lo larzan, sa i asosye avek depans. E ler nou depanse, sa i en eleman swa ankor kot kwa ki nou pou aste, kwa ki nou fer ek nou larzan. Alor, eski sa swa ki nou fer i annan en lenpak, ki swa lo nou menm, lo lekonomi an zeneral? Eski nou merit konsyan nou depans? En gro kestyon sa. E pour nou al en pe pli lwen avek sa, nou pou osi met an perspektiv de term ki relye kanmarad, me ki souvan ganny konfize avek kanmarad. E sa i kou lavi e lenflasyon. Economics Made Easy i an kolaborasyon avek Labank Santral. Depans dan lekonomi i enportan pour konsonmater e menm pour gouvernman. Akoz sirtou si ou get en konsonmater, ler i depanse, i bezwen depanse pour li aste bann keksoz neseser ki i bezwen pour viv, par egzanp manze, lenz. E sa osi, ler i depanse, i siport aktivite biznes. Akoz biznes i kapab ganny reveni pour li kapab anploy dimoun. Apre osi, ler biznes i fer byen, akoz konsonmater pe depanse, se sa i fer li kapab kontribye par taks pour reveni gouvernman. Me selman, sa ki enportan se lakantite depans i bezwen relye avek ki mannyer lekonomi pe perform. Dan letan ki lekonomi pe perform byen, i normal pour nou depans plis. Akoz lekonomi pe zener larzan, nou pe ganny income, savedir nou abilite pour depanse i ogmante. Me selman dan bann letan ki difisil, i enportan pour nou reget nou depans. Akoz nou bezwen reget nou depans, sirtou dan konteks Sesel, kot Sesel i en pei ki depan bokou lo lenportasyon. Ler lekonomi pa pe fer byen, par egzanp, dan sa moman aktyel, ki sekter touris pa pe perform, i vedir nou reveni an deviz in mwens. Me si demann i kontinyen reste o, i pou fer ki nou roupi i depresye, e sa i fer ki ler roupi i depresye, i kout nou plis roupi pour aste menm kantite dolar, ki fer ki pri marsandiz i monte. An senp term, i vedir menm kantite larzan ou pou bezwen kapab aste mwens marsandiz. Akoz i enportan pour reget depans dan bann letan difisil, se akoz i pa garanti ki ou pou kontinyen ganny menm kantite larzan, e menm pli grav ankor, si i annan en posibilite ou kapab perdi ou lanplwa, prezan ou pa pou kapab ganny larzan pour fer ou depans neseser, par egzanp, lo manze avek lenz, parey nou pe dir. Sanmenm sa ki bann dimoun lontan i kontan dir, nou bezwen anmas en pe pour letan dir. Savedir, ou fer sir ki ou depans otan ki posib, ou depans pli pti ki ou kapab depanse, ki arive ki ler demen sitiasyon i vin pli difisil, ou pozisyon bidzeter i pli for, ki a fer ou kapab kontinyen mentenir ou lavi ase rezonnab, kanmenm sitiasyon difisil dan lekonomi. An zeneral, wi, mon krwar en bon pe Seselwa in konmans konpran pour dir letan dir i arive, i annan letan bon, apre i annan letan dir. Sirtou si ou pa'n prepare pour sa letan la, ou pou ale, ou konmans realize pour dir ou ti'n merit prepar ou, akoz letan pe vin dir. Me selman kekfwa bout ki nou merit realize pour dir letan dir menm la, i pa ankor fini, li konmans vini, letan i kapab vin pli dir. Savedir ankor still sa nesesite pour anmas pour letan dir la, ankor still valab, akoz letan dir pe vini. I ankor, i kapab vin pli dir, basically. Kou lavi normalman, li ki reprezante, i reprezant lakantite larzan ki en dimoun i bezwen pour li kapab soutenir son lekor, si mon kapab dir, en lifestyle dan son swa. Tandis ki lenflasyon, li, i mezir lakantite logmantasyon dan pri pour en peryod letan spesifik over en serten letan. Par egzanp, lenflasyon normalman, i ganny mezire tou le mwan par Biro Nasyonal Statistics, ki zot ki entity responsab pour kalkil sa to lenflasyon tou le mwan. E sa to lenflasyon ki fer li, i mezir mouvman dan pri dan en group komodite, nou dir sa en basket, en basket komodite ek servis ki an mwayenn Seselwa i depans zot larzan lo la. Si an Zanvye 2021, konpare avek Zanvye 2020, to lenflasyon i 7.6%, ki vedir pri komodite ek servis in mont par 7.6%. Me selman keksoz ki enportan se, sa i an mwayenn en lakour dan Sesel ki sipoze eksperyans sa. Mwan, mon pwen, mon swa personnel, mon kapab eksperyans mwens, ouswa mon kapab eksperyans plis logmantasyon dan pri. Sanmenm sa ki sa eleman kou lavi i antre ladan. Kou lavi li, en fakter ki enportan, se reflekte mon swa. Savedir sa ki mon swazir pour mon depans mon larzan lo la, i enfliyans mon kou lavi. Savedir ki i pe dir se, kanmenm ou kapab annan lenflasyon, si mon annan swa pour mon aziste mon depans, pour mon kapab swazir komodite ki dan mon swa, me selman ki en pti pe pri, en pti pe better, i vedir kanmenm mon annan lenflasyon, kekfwa mon pa pou santi sa to pri lavi parey si mon pa'n sanz mon swa. Nou'n fer lekonomi vin sitan enteresan ki letan in pas sitan vit. Nou'n ariv a lafen sa enn progranm Economic Watch. Pa ezite pour ou ki anvi partisipe pour telefonn nou e avek plezir nou ava anmenn ou isi lo plato Economic Watch. Antretan, nou donn ou randevou ankor dan en mwan pour nou zwenn pour en lot progranm parey. Fer byen ou lekonomi. Mersi e bonswar.